ti Holy Spirit, okay, isuna iti gapo, no apay nga adda iti kastoy nga resulta wano makita yung nga plastar iti HBBC idata. Hantayo makita nga makita tayo iti gapuanan na iti biyag tayo. Now, kasla day may isa kano nga ubing for illustration. Adda kano may isa nga ubing nga nagipatayab iti ulaw. Kat gaputa nakapigpig sa iti angin, day ulaw na kat ngimato nga ngimato titayab na kakawsat. Aging gana nga hanan maaninag, day ulaw na. Idi kuan, adda kano may isa nga tao nga limabas. Kat nakita na nga deting ubing, tengtenglen na day sagot, day nylon, nga galot, day ulaw. Kat kunana detoy nga lalaki nga limabas, kunana nga kasta, barok kunana, kasanod pa nakaamom nga dapela di ulaw sa jay. Kat di mo makitan barok. Kasano nga amom nga dapelang di ulaw sa jay. Simmong bat deti ubing kat kunana, angkel kunana, mariknak ngamin. Gumutad-gutad pelang. Iso nga pagkunaat, nga deti ulaw, gaputa mariknak nga napig sa pelang itigutad na. Kakabsat, kastamat ti Holy Spirit, hantayuman nga makita, ngam sapi kumata marikna tayo, kan may experience yo, day pa nagtrabaho na itibiyag tunggal may sa kada tayo. Deti may panggap ti Holy Spirit kakabsat, no apay, nga iburay kan iyadal kan ishare ko kada kayo, gaputa isuna iti tulbek ken sekreto iti naimbaligyan nga Christian life. Laglagi pa nga uray adda talentom, uray adda sirib king ken laing. No awan iti Holy Spirit nga mangtulong ken ka, hangkan tong agbalin nga nabunga iti biyag mo kas maysa a Kristiyano. Hello? So nga iti daytoy nga malem, isurok kada kayo, no anyada dagiti banag nga dapat maamuan nyo maipanggep iti Holy Spirit. Hello? Amen? Okay. Let me proceed to my points. Umuna ti amin. In the plan of salvation. In the plan of salvation. You need to know about the Holy Spirit in the plan of salvation. Now, tipan nakaisalakan tayo kakabsat, ket kasla pa nagpatakder iti balay. Okay? Anat nakayarigan tipan nakaisalakan tayo, kasla pa nagpatakder iti balay. Maminsampay, masapol nga da partisipasyon nyo, tapnon ti kasta, ket matulungan nyo't bagbagiyo nga maka-attentive ka deti lesson tayo. Ulitin. Kasano ti salvation tayo, kasla, panagpatakder iti balay. Okay. Nagpatakder ka ti balay, adda arkitekto ken engineer nga mangplano. So, ti ama, isuna tinang plano, ti panakaisalakan tayo. Tatta kakabsat, masapul nga adda mangubra, jay na plano nga balay. Tinangaramid iti panakaisalakan tayo ni Apo Jesucristo. So the Father is the architect and engineer of our salvation. He planned it. Jesus Christ built or made our salvation. Tatta, ada ng plano di balay, ada nangaramid di balay. Listen, the Holy Spirit isut agtaeng kaday nga balay. So the Father planned my salvation. Jesus made our salvation. Isu ano, kunadaking ka, sino ti inawat mo, idi na isalakan ka. Do not give a general answer nga kunam, inawat ko ni Apo Diyos. Ado digiti Kristiyano nga nog testimonyo, kunada, inawat ko ni Apo Diyos, idi. General dayjay. Dapat tinawat mo ni Apo Jesus. Siya ang tinanggap mo
na gumawa ng kaligtasan mo. Clear, kakabsat? Okay. So, the Father planned our salvation. Jesus made our salvation. Kat idinawat mo ni Kristo, ti Holy Spirit ti may nagdaenggan ka. Deto'y je lesson ni Pastor John Itay nga binasa tayo. Know ye not that your body is the temple of the Holy Spirit of God. 1 Corinthians 6 verse 19. So kaya't nangasawon kakabsat, listen. No damagan dantuking ka, Brother Erwin, anat ti ammom may panggap iti Holy Spirit. Ti umuna nga sungbat mo, ti Holy Spirit, iso ti imay nagtaeng kanyak, idi inawat ko ni Apo Jesus. Ulitin tayo man, everybody. Ti Holy Spirit, iso ti imay nagtaeng kanyak, idi inawat ko ni Apo Jesus. Maminsampay, praktisin tayo. Everybody, let's state it again. Go! Ti Holy Spirit, iso ti imay nagtaeng kanyak, idi inawat ko ni Apo Jesus. Amen. Okay. Amen. So, gapo nga rod iti dayta kakabsat, masapol nga sa ngailian tayo nga naimbag ti Holy Spirit numan pay, haan isuna nga sangsa nga ili nga bisitaan tayo. No diket isun iti resident, indweller of our life. He owns us. Hello. Gapo nga rod iti dayta kakabsat, kasla ko matibalay, no sikati agtaeng, sikati adakarbengan na iti dayta nga balay. Nawatan nyo kakabsat. Awan agriri no katam tarep. At akukwam nga rod. Awan agriri no maturog kayan ta kwarto. At abalay mo nga rod. Awan agriri no agtugaw ka di tayan ta salas. At abalay mo nga rod. Awan agriri, no agparking ka tagarahem. Nakapuot ka pa iti pulis, nga may nakatiliwan, trespassing ko na naking kagat balay mo. Awan timang tiliw king ka ti trespassing, gaputa balay mo. Ti kayat na ngasawan, ti Holy Spirit isun tinagtaeng, kukwa na tayo, haan nga rod nga dapat mayalaw ti lubong, tano ti lubong ti umay agturay ti biyag tayo trespassing. No ni Satanas ti mangituray ti biyag tayo trespassing. Dayjay ket illegal, tilang legal nga agturay ken mangidalan, mangidaulo, ken manggamulo ti biyag tayo ti Holy Spirit. So nga dayta ti dapat concept nga sink in kada kayo kakabsat. Di giti ibagbagami nga agserbi ka ti Apo, handa ka pilpilitan, ibagbagag milaan kakabsat, nga ti Holy Spirit kukwa na ka, dayjay ti kayat na ken ka, agserbi ka ti Apo, ited mo jay dapat para ti Apo, agkararag ka, makigimong ka, di kita kakabsat, haan mi nga ibagbagang kakaslamang padagsen kada kayo, no diket isuti kayat jay nagnaed king ka eh. Naawatan nyo? No kunana king ka dyan nagnaed, sang ka nga makisangultihan nga namati no kunana, hamwar aramida na. Kalada tayo kumatiarig na caretaker. Isunat makinbagi, caretaker tayo. Hamo dadailan tabalay no ay aywanam lang. Naawatan nyo kakabsat. So steward tayo ay aywanan tayo lang dayto nga bagi, gaputa ti makinkukwa ti Holy Spirit. Hello? Naawatan nyo kakabsat? Nag-sink in mo't lakada kayo, deta nga truth. Ni Satanas, han na kayat nga aksepom detawan. Ti kayat ni Satanas kat dete, awang pakialam ti Diyos ti biyag mo. Awang pakialam ti Holy Spirit. Haan na mabalin, nga awang pakialam ti Diyos keng ka, number 1, pinarswana ka. Number 2, ginatang na ka, babaan ti dara ti anak na nga ni Apo Jesus, kat imay na pinagtaan ti Holy Spirit, iso nga gapo iti dayta kakabsat, masapol nga aywanan tayo nga nasaya at daytoy nga bagi. No anya jay dapat nga pakausaran na,
nakaisang ratan na, ken gapu na kakabsat panggap na, isolaeng ti dapat nga pangaramatan tayo ti biyag tayo. No data kat nag-sink in ken kakabsat, listen to me, daytan ti panang rugi, ti panag-grow ti Christian life mo. Isung adot Kristiyano, ngahan nga gigrow, uray makigimgimong, gaputahan da na awatan, dayjay nga kinapudno, nga handagayam kukwa tay biagdan, number 1, pinarswalaeng ti Diyos ida, number 2, ginatang ti Diyos ida, kat imay nagtang ti Holy Spirit. Gaputahan da maawatan dayjay kakabsat, okay? Agbibiyag da, tayla sarili dat dingding ganda. Tayla kayat dat pagpagustuhan da. But listen now, no kayat mo nga ag-improve ti Christian life mo kakabsat, kat ag-grow ka nga kas tao, no tao ka, no hang ka animal, no ag-grow ka nga kas Kristiyano, masapol nga maawatam dayta nga kinapudno. Nga ana, imay nagtaeng kanyak ti Holy Spirit, kat masapol nga ay wanak daytoy nga bagi. Hello? Iso nga dapat hangga gininom. At ape nga kargaam deta nga bagi ti arak. Hangkag sigsigarilyo. Hangkag marmarikwana. Hangkag siyab-siyabo. Hammo nga patatatuan deta nga bagi. Hello? Amok nga ditahaway. Uso-uso, patato, saka, muging, takyag, barukong, likod. At dapat tay tao nga amin na rupa ng tato. Amin nga ima na tato. No sumabsabatak ditayan ta airport. Mailasay mo tahawayano. At datatuta sa akan nakakabsat. Diba? At datatuta takyag na. Ala, no at datatuyo, kat tatuyo pela deta, idisakbay kay nga na isalakan, hanyo na inayuna ng kakabsat. Gaputahan na kayat di makimbagi nga matatuan deta bagi nga pagnanaudan na. Hello? Nalawag kakabsat. So, ganun lang kasimple. Kaya pag nagturo kami ng bisyo, arak, sigarilyo, tato, ti talaga nga pundasyon na data kakabsat nga adal, agpuon ka dayjay ana. Data nga min bagim, templo ti Holy Spirit, hamu ar-aramiden ka deta bagim, tihan na maiparbeng, kanhan na pakayaywan, kadayjay makinkukwa, kan agnana edking ka. Hello kakabsat, amen. Oh, praise God for that. So deta ti umuna nga adal may panggap ti Holy Spirit. So ano damagan da duging ka, kunada Brother Lawrence, anamot ti ammo may panggap ti Holy Spirit, Brother Lawrence. Kunanto ni Brother Lawrence, oh, among brother, I praise God, sinurusuruan na kami ni Pastor, naadal ko nga ti Holy Spirit, iso ti may nagtaeng kanyak, idi inawat ko ni Apo Jesus, kat kukwanak ti Diyos, isot makimbagi kanyak. Hello? Amen? Very good. Okay. Tatakakabsat, may kadwa. Ti sumaruno, nga dapat maamuan nyo may panggap, iti Holy Spirit kakabsat. Number 2, He convicts people. He convicts people. Deti nga convict kakabsat, kat saan nga tayo pa nang ibalod? Convict, Brother Guy. Ni Brother Guy kat nagobra ideyan ta Marcos Hall of Justice, Brad. No ex-convict ko na daging ka. Dati nga, balod. Aya, ex-convict. Ti kayat na nga sa wundeti convict kakabsat, kat mangtignay, manggutigot, mangtignay. Kuna na ti libro ti John 16 verse 8, basag ti Ilocano kat kunana, ket iso intun umay, babalawen nanto ti lubong, ti maipapan ti basol, ken ti kinalinteg, ken ti panangukom. Panang konbik gapu ti basol amuyo, data ti trabaho ti Holy Spirit, mangkonbik ti tao, mangtignay, mangbabalaw ti tao iti basol. Iso nga amuyo, da kami pipreach kami, kakabsat, hanyo ibagbaga nga patpatamaan na kam ni pastor. Ti kinapudno kakabsat, kon konbiktaran na ka ti Holy Spirit. Trabaho mila nga mga verbal,
iti Biblia, trabaho mi nga mangi-explain, mangidasar, day insa, day nyempres ti Apo kada kami, nga amumi ken namnamaan yo, nga masapol yo nga manggan nga kinapudno, adal ken sasao iti Dios. Ket no mariknam kakabsat iti masair, ken mariknam iti mapatamaan, dayjay tay Holy Spirit nga nang tignay ken ka. Hello. Tata iso nga, no kunadan tuging kang kastoy, anati ammo may panggap ti Holy Spirit, Tito Sani, kunada, Uncle Sani, sabi ng mga bata dyan, ano naman ang alam mo tungkol sa Holy Spirit? O sasagot si Tito Sani, sabi niya, alam mo anak, simple lang, ang Holy Spirit, siya ang nagko-convict sa aking puso. Diba, Tito Sani? Iso na timang tignay kanya, isot mang konbiktar kanyak. Amen. Oh, halaeng nga konbiktaran na ka, kadigijay madi nga ubram, digijay madi nga pagturungam, digijay kamali nga mindset mo ti panagbiag, no di ka ti Holy Spirit pa'y kakabsat, tignayan na ka, no adda iti gundaway opportunity, ken pagkasapulan, ti trabaho ti Apo, tignayan na kapay, ket tapnon ti kasta, makitam, mariknam, ket agrespand ka nga kunana, anak ko, deti ti kayat ko nga pangusaram ti bagim, daytoy, tignayan na ka. Hello? Oo. So nga itay, nairugin ni Pastor John nga na-share ka da kayo, they need kakabsat, nga by the grace of God, kasapulan tayo ijay batak, itilugan, na adatalo nga MB tayo nga second hand. Isuti usaran tayo itan. Ti may isang option, deti may isa may ikabil jay batak. Deti may isa may ikabil ijay lasam, nga usarin ni Preacher Alpier. Nga masapol tayo ti gumatang, tinadisdisente, nga van dito'y bakara, tahanla nga usaran tayo kakabsat, umay ti conference, hanla nga di conference nga agbalinto, nga iso ti official, nga lugan iti bakara, para kadagiti bisbisita tayo. Amen kakabsat? Oh. Yeah. Katata, da kami, i-present mi daytoy nga need. Oh, at kasapulan ti trabaho ti Apo. Ti Holy Spirit, tignayan na ka. Praise God, amen. Kasla kadagiti naglablabas nga project tayo. Idi nag-project tayo di Cagayan. Nag-project tayo di Pasukin. Nag-project tayo ti Bakara. Idi Kwan Paway. Di kakabsat, nag-respond tayo. Dayjay, di Holy Spirit nga nang tignay ken ka. Amen kakabsat? Kat praise the Lord, gaputa nag-respond kayo. So, anat na adal tayo ti Holy Spirit, iso timang tignay. Negative ken positive. No negative tabiyag mo, babalawon na ka. Iso nga, adadigiti Kristiyano nga mundong matamaan ta preachingan kakabsat, agdudumugan, agkuti-kuti ta sa kanan kakabsat, alusiisanan, makurkuryenten, kabsat, tigtignayan na ka de Holy Spirit. Amen. Ken positive, no adati need ti trabaho ti Apo, no adda dagiti adal nga dapat surutem, tignayan na ka ti Holy Spirit. Kasla pa nagkalap, amuyot baniit, Brother Darrell Magaway, among ti baniit Brad. Ada ni Brother Darrell dita? Ada ka mulad ta Brad? Tatakilyo, si kay di dawaig. Takabulalaan. No ipakat mo ta baniit mo, siyempre ikam ti apan na. Di ngamin. Kasanot pa nagamom nga dayjay baniit mo ket adda naala na nga ikan. Kasano? Kasano nga ammom nga DJ baniit mo ket adda na tilim nga ikanan. Kasano? No dumawi, no gumutad, gumuyod, saan ka de? Hello? Okay. Tata, question. Makitam ba nga daikan nga natiliw na? Makitam daikan? Saan at analidem tawaig? Ngam kasanot pa nakaammong
nga danaalan na nga ikan. Gapo ta gumutad-gutad. Hello. Kastamot ti Holy Spirit kakabsat. Hammo makita nga mariknam nga gutad-gutad na tariknam. Amen kakabsat. Sapay kuma, ta saan ka nga dete narigat nga magudgutad. Hanakalati kang kantaan tayo ti Ilocano, ti Christmas nga kunana, ala kubrador, kunana, agkuti-kuti ka, kunana, di mo tagtignay kakabsat. Paspasagidam lang aruden, di pala agtignay. Pinapahagingan mo na nga, Tito Sani, hindi pa gumagalaw ang kapal ng mukha. Di ba, mga kapatid? So ano ko namin, da kayo nga Kristiyano, nagbabangbang tirupayo, dayjay kat saan nga hindi pa nagkita mi. Ti kayat mi nga sawan, sino kay kuma nga mangkeber ti Holy Spirit? Sino ka kuma nga mang deny? Anati other term tayo ti Ilocano? Mang balewala. Diba? Tigtignayan na kalangarudan, balewala umpelang. Nagkarokan, isut makimbagi king ka, agsasao di ka dingdinggan. O, naawata mo kakapsa. So, that number 2. So, damagan daging ka, ano tinaadan mo about the Holy Spirit? Number 1, iso ti may nagtaeng kanyak, idinawat ko ni Apo Jesus. May kadwa, iso ti mang tigtignay, wano mang kunbiktar kanyak. Amen. Oh, praise God for that. Nakonbiktar kayo mo lang, kakabsat. Dete lesson ni Pastor John Itay, nakonbiktar kayo mo lang. Anang ordres pansyaw? Pinabangbang mo tarupan? Pinatangkan mo tapusong? O di ka na mabainan, deta making kukwat agsasaoging kan, di ka pala dingdinggan. Talaga awang babay mo nga talaga Kristiyano no kasdayan. Amen! Oh. Hanadakas ti imbagak kakabsat. Isut ka nagpaison na ta. Kasla ko masika. Oh. Kasla ko man nagpatakder kat balay mo dito Pilipinas. Huwag ko naman. O inayabam ti kabagyam nga isut mang caretaker. Huwag ko naman. Idiagawid kang kakabsat. Padiskiyan na ka. Di nakapaturugan. Kukwak deto yung kunanaking ka. Inkayaban ta puliso na. Inkayaban ni kapitano na. Kukwam tabalay tapos sikat awang karbangan na. Kukwa na ka ti Holy Spirit tapos kasla isot awang karbangan na king ka. Oh, the problema ti pan nakaawat mo, hamo na awatan ka kapsan. Baka hang ka na isalakan. Baka awang pay Holy Spirit ti aboging ka. Hello! Talagat kitkitan nyo aga kapsan. Examinin nyo evaluatin nyo at bagbagi nyo ano talaga ngay mawat kay Ginapo Jesus. Ano na ginaawat kailan? Okay. May katlo. Number 3. Again, enjoy kayo mo lang. Are you enjoying? Are you enduring? Bira. Okay. Number 3. Surat yo. Anapay ti dapat ba mo nyo may panggap ti Holy Spirit? He empowers. Okay? He empowers. Oh, ti kayat nga sa deta empower kakabsat, katulungan. Isut mang tulong kada tayo. Isut mang papigsa kada tayo. Kala ko madete electric pan. Oh, no, the electric pan. Nakaandar. Ikatam di saksak na. Anat papasamak di electric pan? Baid na pa, agsardeng. Saksak mo uli. Agandar, apay, gapo DJ Power. Hello. Ibagag deti kakabsat, gaputa umuna, iti Old Testament, dagiti ari, ken dagiti tattao, no kasta nga da misyon, nga inpaaramid ti Apo kadakwada, handa maaramid nga nainbalegyan, no awan ti Espiritu ti Diyos kadakwada. Kastamot ti panagserbi ti Apo, iso ibagak dito tapno da kayo, nga involved like song leader, ni Brother John Ray, pianist, ni Brother M, ni Tito Sani, gitarista, ni Brother Erwin para Bible reading, da kayo nga dati AB, hello, si Bibiyak kayo mo na da AB, oh, da kayo nga gas asher, listen, okay, at da kayo nga agpaisod ta, at datalentuyo
nga masapol nga dawatan nyo, nga tulungan na kay ti Holy Spirit, tapnon no i-perform yu jay trabaho yu kakabsat, ket makabendisyon deta obraan. Kasi uray adda talentom, no han nakatulungan ti Holy Spirit, hanto makabendisyon deta ar-aramidem kakabsat. You see that? So, kasla ko makini Othniel, kitang tayo Judges 3:10. Judges chapter 3, verse number 10. Kuna na, and the Spirit of the Lord came upon him, and he judged Israel, and he went out to war, and the Lord delivered Josian Rishathaim, king of Mesopotamia, into his hand, and his hand prevailed against Josian Rishathaim. Apay nga napagbaligyan na sikreto, the Spirit of the Lord came. Ammom ti agserbi ti Apo hanga nalaka. Adut problema, adut dadagsen mo, ngem babaan ti panang tulong ti Holy Spirit, panang empower na king ka, magagawa mo ang ministry mong matagumpay, kahit marami kang kahinaan, kahit marami kang kabigatan, magagawa mo yan sa tulong ng Holy Spirit of God. Oh. Kaya bago ako mag-preach, ang lagi kong sinasabi, Holy Spirit, empower me. Pag ako magsusoul winning, sasabihin ko, Holy Spirit, empower me. Make me strong, enable me. Amen. Oh. So nga, deta kakabsat, ni Gideon, Judges 6:34. Kunana di Judges chapter 6, verse number 34. But the Spirit of the Lord came upon Gideon, and he blew a trumpet. Deta nga trumpet signal kakabsat. Ni Jephthah, ni Samson, Judges 14. Judges 14, verses 6 and 15. Kita nyo, anak ko na, the Spirit of the Lord came mightily upon him, and he rent him, pinisang na. Apay nga naaramid na dayjay, gaputat Spirit ito Diyos at daking kuana. O kakabsat, listen to me. Hamu kailangan nga pili nga, di ko nadan, do your best. It's not just do your best. Let God empower you. Amen kakabsat? Oh. So nga deta ti trabaho ti Holy Spirit, He empowers us. No kunadan duging ka, anamot ti ammo may panggap ti Holy Spirit. Eget isong bat mo to. Kunam to, Brother Sam, you know what? Kunam Brother Sam, the Holy Spirit empowers me. Alaman, ibagaman Brother Sam, ready go. The Holy Spirit, kunam, empowers me. Amen kakabsat? Amen. Oh. Damo la power yo? Wano kiligili power ti adda kayo. He empowers me. Amuyo iti Sabado, nagpritsak manen iti Batak, hundreds of students from the College of Health Sciences, from the College of Arts and Sciences. And I said, Lord God, I prepared a message. I know of a technique to communicate with these people, but I want you to empower me, Lord. Tulungan nakapong agsaw and praise the Lord. All of them profess to receive Christ as their Savior. Detane, kita yung kakabsat? Without the power of the Holy Spirit of God, haanak nakapagtakder ijay kakabsat. Nga spontaneous, nga diretso di panagsaok. That is only because of the power of the Holy Spirit of God. Awan bunga. So kahit kung ibaga kada kayo, kakabsat, nga amin, nga makita yung agapuanan iti HBBC ita, listen to me, because of the power of the Holy Spirit. Hanlaan nga gapo, tanapigsa ti personality ni Pastor John. Uno na laing ni Pastor John, uno ni Pastor Proby, ngam gapo ti Holy Spirit, iyem empower na kamngat adipon na. Detoy, gam ko itatag gloves. Okay? Gloves. Dedi gloves kakabsat, awan maaramid na iti sarili na. No kunak kini gloves,
Itad mo man tadanom, han na maitad kanyak tadanom. No kunak kini gloves, ingkaman mangalat tisyo, han na makagunay kakabsat. So ano kuna ti apogan ka, ingkag soul winning. No awan ti Holy Spirit, hangkag balaygi. Ingkag preach, ingkag Bible study, ingkag disciple. Awam maaramid mo, no han nakatulungan ti Holy Spirit. Ngem, no ikabil ko, deti imak, hello. Okay. Nga representing the Holy Spirit of God. No ikabil ko tuyen kakabsat, okay? Makatingalan jay clubs iti danom. Amen. May gamanan jay clubs deti Bible. Makapidutan deti gloves iti tissue. Ngam actually, hanga jay gloves iti makin bilag day jay nga aramid. No day kat jay ima nga naisuot kaday jay nga gloves. Hello! Isung ano ko na daging ka, Brad disciplean. Brad aglid ka ti Bible study. Brad aglid ka ti prayer. Brad si kantot ag Bible reading ton maminsan. Sister Brad, umay kay agkanta iti choir. Ag special number kayo. Si kanto mamut ti ag testimony. Kakabsat, no awan iti Holy Spirit, uray anat ibaga ti apoging ka, hamupulos maaramid. Ngam no kunam, Holy Spirit of God, tulungan nak. Tulungan nak nga testimony. Tulungan nak nga mangilid ti prayer, di birthday nga papana. Nga no islit ko di prayer, ishare kong tumot ti gospel. Lord, tulungan nak, nga gibunong tracks ka digito'y gagayim ko. Tulungan nak nga agawis ti tattao. Makitam, addan tumagapuanam apay, because the Holy Spirit of God has empowered your life. Amen! Amuyo, idinapang ko inawis ni PD sa Jailawag. Ni PD, isu ti provincial director, kadigiti amin nga pulis dito Ilocos Norte. Numano nga gasot ti police officer ti Ilocos Norte. Ket amuyo napang kami kaputa nagpatawag suna ti meeting. Kadagiti pa pastor nga ag Bible study kadagiti istasyon ti pupulis. Ket amuyo hanak pay nga kasamat jay. Hanak ka kasama. Ngam ko na ni Pastor Bear, gapo sa iso ti life coach ti pulis sa Jeff Asukin ko na Pastor, umay ka sumurot. Ta isuntot gundaway mo nga mang-meet kan PD. Nagkararagat kat ko apo. Tulungan nak ka makisarita kan PD. Iyawat kunto deti invitation. Agtrabaho ka kanyak, agtrabaho ka kan kuana. Taapo awisag kat sapay kumaan. Taumay into no men and women in uniform Sunday. Nagpakpakaasi akti apo. Takunat nuhan na umay ni PD, sino ko mga ruti umay nga pulis. Anat serbi na nga men and women in uniform Sunday. No awamot pulis nga umay. Hello? Oo. Di kita ito natakwairan ti awardak ta na ka-uniform da. Ngam ko nag-apo ag trabaho ka. Amuyo, idi sumangput kaming kakabsat. Nagtugaw kam di likod kini Pastor Bear. Una di kita pa pastor nga makamamu kanyak, Pastor, dito ka. Kunada. Kunak saan, sorry no, dito yaklatan. Apay, tati insuro ti apo kanyak, agtugaw ka di likod. Tapnon to norumwar ni PD. Kanya-kanyang alamano, selpin to, di kita datasango. Tunod da di likod, bagim to isunan. Amen. So, idikwan, di rumwaran kakabsat. Okay, nalpas ka nagsao. Po alamano, di pa pastor, picture, selfie. Idadadjay, likodan kakabsat. Bagigon, kunak sir, hello. Ako po si Pastor Provi Cadelinia of Hosanna Bible Baptist Church. Kaibigan ko si Sir Julius. Nag-attend na siya sa church namin. Nais kitang imbitahan sa aming men and women in uniform Sunday sa ganitong petsa. Kunana, okay, thank you, Pastor. Nagpicture kami, intad ko di secretary na, di invitation ko kunak makaamuka nga mangibagakan PD1. Okay? The following week, naki-appointment tak nga mapan di office, subrat busy na. Kunak apo, din samot makaumay. Ngam ninamnamak, nga daydi nga kanito nga nakisarita ka nakialamano,
tinulungan nak ti Holy Spirit. Dedi nga Sabadon, sakbay ti Domingo, napanag ta police station ti Bagara, kat kunak ka DJ Hepe ma'am tumbigat, kat ne, tay men and women in uniform Sunday, kunana, wem pastor, umay kami, at the order ni PD nga umay kam amin. Apaw! Uray lang alim magto, di pusok kakabsat na yung bagtadyak na isarwa. Amen. Permen. Kat iso nga, idi umay ti Domingo, kararagag na kararagan. Alas 8, awan damutan. 8:10, awan. 8:15, sumungag dan ko nak, Lord, thank you. That is the power of the Holy Spirit of God. Itam, di gijay papaaramid ti apo gan ka, awan imposible no ti Holy Spirit, i-empower na ka. Amen, kakabsat? Oh. Amen. Stupe lang, kat makitak, di kita matmatayo, mabisinan kakabsat. Amen. Agkararag tayo. Thank you so much, dear God. Dati na adal may nga malem, may panggap iti Santo Espiritu. Nga, gayam idi inawat mo ni Apo Jesus, isuti may nagtaeng kada kami. Isuti adakarbangan na, iso nga dapat Apo, hami dadailan deti nga bagi, hami nga ikompromiso kadagiti, dagiti maikanniwas kadagiti pagayatam ken pagalagadam. Gaputa daytoy nga bagi kasla templo, balay, nga ignanad kada kami. May kadwa na adal mi nga ti Holy Spirit, Apo, isut bang tigtignay kada kami. Iso nga hangkam ko manarigat nga kasarsarita, Apo. Ti aldaw kan malem kan ti rabii, uri adakam ti trabaho mi, no ko na ti Holy Spirit, liklikam deta nga suliso. Liklikam deta nga tao, hamungar aramidan iti kasta. Apo, sensitive kam kumaapod Diyos ka makarit na ti Holy Spirit. Kan kastamat, tulungan na kami, nga dagiti paaramid mo kada kami, manipod ti saom, dagiti misyon mi nga kas Kristiyano. Empower us, Holy Spirit, so that we can succeed to accomplish the ministry that you have entrusted to us. Empower us every day, O God. In Jesus' name we pray. Everyone says, Amen and amen.